Арҭ ашәҵатәқәа 16 шықәса рхыҵуеит. Дара ршәын актиорцәа Леонид Хышбеи Даур Арухаиеи иақәыргыламҭа «Алибеи» ианалахәыз аамҭазы. Дара акьыс рымамкәа атеатр ашәындыҟәра аҩныҵҟа иҭаҵәахын. Иахьа ахәаԥшцәа рахь иӡыргоуп, изҭаху зегьы ирымоуп алшара дара иааины иахәаԥшырц азы. Иахьа уажәраанӡа ахәаԥшцәа рахь ицәыргамыз атеатр злабеиоу амал зегь џьарак еизакуп. Аԥсуа хәышҭаара аҩныҵҟа аус аулоит ҭоурыхла еибарку амузеи. Са исгәалашәоит, аспектакль «Медеиа» анықәдыргылоз, Медеиа дыхәмарит Минадора Зыхәԥҳа. Иазон ироль дыхәмаруан Шәарах Ԥачлиа. Убри зхысҳәаауа, уи иаҳарак уи изысгәалашәо, абарҭ ахәыҷқәа, Медеиа, Иазони рхәыҷқәа, Медеиа, абри Иазон игәаӷ шьҭыхны ианылшьо, руаӡәк сара сыхәмаруан аҷкәын ироль. Убри аахижьҭеи абри агәыбылра атеатр аҟны уамашәа нас, сара хаҭала убыс агәкра сымоуп. Ари амузеи ахаадыртыз иашаны иҟарҵеит, избан акәзар, абра иааиуеи, ицо, ҳара ҳинтеллигенциа мацара акәым, анҭыҵ иааиуагьы, ҳтеатр аҭоурых рдыруазароуп. Ҳтеатр аҭоурых беиоуп цәгьала. Амузеи ушааҩналалак, улаԥш иҵашәоит Аԥсны жәлар рартист Еҭери Коӷониаԥҳа ақәыргыламҭа «Гәыриа Тәылма» аҟны ароль анылалыгӡоз аамҭазы 42 шықәса рзы илшәыз ацкеи, уи лхаҿсахьа злалырԥшӡоз ашәыгақәеи. Маҷк унаскьар, ақәыргыламҭа «Аҳәынҭқар Ҟьантаз» раԥхьатәи афиша унадгылоит. Уи иашьҭанеиуеит аԥсуа театр 50 шықәса анахыҵуаз аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль ахьӡала ҳамҭас иаҭаз аваза. Ара ишьҭоу афотосахьақәа, урҭ ирымоу адоуҳамч абра џьара ишьҭаҵаны мацара егьа ибзианы иҵәахызаргьы, иахьышьҭоу уи аус ауӡом, иҭыгатәуп, ирбароуп. Ара иӡыргоуп еисырдыруа аԥсуа театр акорифеицәа ирҭынханы ҳәа акрынханы иҟазар, аруацәа рҭынхацәа иамеигӡакәа иҳарҭаз аматериалқәа. Иуникалтәу моментуп, абас урҭ рахьынтә ажәеинраала зыҩуаз роума, мамзаргьы иара спектакльк еиҭазгоз роума, дара рнапала ариашақәа ахьыҟаҵоу, агхақәа иахьрыҵшьу, абарҭ ақьаадқәа зегьы абас аамҭа рацәа згәалашәо, иҩеижьхахьоу, аха аҭоурых зныжжала изну, абарҭ зегьы абраҵәҟьа иҳамоуп. Аԥсуа театр ахаҭа музеик иаҩызоуп, аха убри аҩныҵҟа еиҭа даҽа аҳҭынра хәыҷык аԥҵара иазыԥшыз рацәан ҳажәлар рыҩныҵҟа. Амузеи асасцәа аднакыло шьапымшла ирԥылон аҭааҩцәа иреиҽырбо. Аԥсны аҭоурых анаҳҳәо, атеатр аҭоурыхгьы уа иҟазароуп, зегьы иҟазароуп. Ари изнысыз анысымҩа, ҳтеатр анысымҩа аныԥшуеит. Даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит сара Хьыбла Мықәԥҳа, абри аинициатива ҟаҵаны абас, иахьазы ас акәзааит, имаҷзааит, аха аус ахы куп, ахы ануклак аҵыхәа аҟынӡагьы унеиуеит. Ҳәарас иаҭахузеи, ара иҟоу архив дуӡӡа, ари аҭоурых, сара мацара сызхаану, убриаҟара идууп, абри ахыбра дуӡӡа зегь ҟауҵозаргьы, амҽхак азымхар ҟалоит, аха ара ԥсыхәа змамыз ихадоу ҳәа ирыԥхьаӡаны абас иҟарҵаз ауп, даара гәахәара дууп. Амузеи аҿы еизгоуп еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы атеатр акорифеицәа рхы иадырхәоз амаҭәарқәа, иршәырҵалоз асценатә шәҵатәқәа, ақәыргыламҭақәа рафишақәа, аспектакль аҿиашьа зынҩылоу ашәҟәқәа, аҳаҭыртә бӷьыцқәа уҳәа. Урҭ реиҳарак саркьала изҭаҵәахуа акәалаԥқәа иахьатәи актиорцәа рнапала иҟарҵаз ауп, уигьы акраҵанакуеит атеатр азы. Атеатр аҩныҵҟа иахьабалак нас ашьаҭаркыҩцәа Дмитри Гәлиа, Самсон Ҷанба иоума, раԥхьатәи апрофессионалтә театр еиҿызкааз Домогаров, Кондрат Ӡиӡариа, атеатр аус азызуаз арежиссиорцәа, рызегьы хәыҷы-хәыҷла ирызкны аԥсуа театр аҿы ҭыԥқәа алаҳхит, ртәы зҳәо аинформациа цәыргаразын. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәар сҭахуп ҳтеатр аусзуҩцәа. Избан акәзар, ҳара гәыкала иҟаҳҵаз, ҳара ҳаицхырааны, ҳџьабаала иҟаҳҵаз усуп ари амузеитә уада. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа ари аҩыза алагала иҵегьы аизҳара аиуп ҳәа. Амузеи уи ҽнакала иҟоуҵо усӡам, есымша аус адулатәуп. Аус бзиа ҳамҭа ацзароуп. Убас амузеи иаҭааз аԥсуа литература абду, раԥхьатәи еиҭаҵуа аԥсуа театралтә труппа аԥҵаҩы Дырмит Гәлиа имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа амузеи ҳамҭас иазынлыжьит «Аԥсуа театр» ҳәа зыхьӡынҩылоу ашәҟәы. У меня много материалов Абхазского театра, по Абхазскому театру. И, конечно, передам впоследствии музею. Сейчас я привезла вот это вот небольшой проспект. где предисловие Алексея Аргуна, год издания 1981. Вот хочу начать и подарить вам пока этот проспект для музея. Аҭоурыхтә материалқәа ахьыҵәахыз ауада есымша иҟан, аха иара ауаа рыблахь иааиуа аҟаҵаразы алшара аныҟала ауп амузеи анаԥҵахагьы Аԥсуа театр аҩныҵҟа. Ақәыргыламҭақәа рыла ргәы дырҿыхарц иаауа ахәаԥшцәа хымԥада арахь имҩахыҵыр рылшоит атеатр аҭоурых аҽагәылахаларазы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ахра Миҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.